Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Farah Diba Nur Aziza. Saya berasal dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan Danes Poltekkes Kemenkes Bengkulu tingkat 1. Nah, di sini saya ingin menjelaskan dan mempraktekkan kepada kalian sistem pernapasan dada, diafragma, dan juga perselip. Yang pertama adalah sistem pernapasan dada. Sistem pernapasan dada adalah sistem pernapasan yang dilakukan oleh tulang rusuk pada manusia. Sistem pernapasan dada ini menyebabkan bernapas itu lebih dalam dan juga cepat. Sistem pernapasan dada manusia itu dilakukan pada area bagian dada sini. Saat kita bernapas, maka bagian bahu dan bagian dada akan mengembang dan terangkat ke atas. Nah, di sini saya dan juga adik saya akan mempraktekkan bagaimana teknik pernapasan dada. Nah, di sini saya sudah bersama adik saya. Kami berdua akan mempraktekkan teknik pernapasan dada yang benar. Yang mana saat kita melakukan teknik pernapasan dada, punggung kita harus tegak. Yang kedua, saat kita melakukan pernapasan dada, otomatis bagian dada, bagian rusuk dan bahu akan terangkat ke atas. Dan yang ketiga, saat kita melakukan pernapasan dada, kita hirup udara melalui hidung. Lalu kita rasakan udara tersebut masuk ke dalam dada kita dan kita keluarkan melalui mulut yang berbentuk seperti huruf O. Kami akan memulai tekniknya, yaitu seperti 1, 2, 3. Nah, yang kami lakukan berdua ini adalah merupakan salah satu pernapasan dada. Yang kedua ialah saya akan mempraktekkan bagaimana teknik pernapasan diafragma. Pernapasan diafragma adalah pernapasan yang dilakukan oleh otot diafragma. Otot diafragma itu letaknya berada di bawah tulang rusuk pada manusia. Di sini. Area sini merupakan bagian otot diafragma, atau bisa kalian lihat pada gambar ini. Nah, pada gambar tersebut tampak bahwa letak otot diafragma. Pernapasan diafragma ini dilakukan agar kita bernapas lebih dalam dan mengurangi frekuensi tekanan saat bernapas. Lalu juga akan mempercepat dan lebih efisiensi organ-organ tubuh pada manusia itu bekerja. Yang pertama, saat kita melakukan diafragma, punggung kita harus tegak. Yang kedua ialah bahu kita harus rileks. Dan saat kita melakukan pernapasan diafragma, bagian dada dan juga bagian bahu tidak boleh terangkat seperti teknik pernapasan dada. Selanjutnya, tangan kanan berada pada bagian perut, pada letaknya pada bagian tulang rusuk pada manusia seperti ini. Tangan kiri kita berada pada bagian dada. Saat kita melakukan pernapasan, kita hirup melalui hidung. Kita rasakan udara tersebut masuk ke dalam organ diafragma kita. Lalu kita hembuskan melalui hidung secara perlahan. Kita coba. Nah, bisa kalian lihat, pernapasan diafragma itu adalah saat kita menghirup udara, maka bagian perut ini akan mengembang, dan saat kita menghembuskan udara tersebut akan mengempes seperti semula, berbeda dengan pernapasan dada pada manusia. Selanjutnya saya akan mempertunjukkan bagaimana teknik pernapasan diafragma secara pasien tidur. Selanjutnya saya akan mempraktekkan teknik pernapasan diafragma secara berbaring, yang mana akan dipraktekkan oleh adik saya. Saat kita melakukan teknik pernapasan diafragma, kita suruh orang tersebut untuk tidur terlentang. Yang kedua ialah kita taruh bantal untuk kepala orang tersebut, seperti ini. Yang ketiga ialah kita taruh tangan sebelah kanan di area bagian diafragma, bagian area perut di bawah tulang rusuk.
dan bagian kiri, tangan kiri kita suruh pegang di area bagian dada. Nah, saat kita melakukan proses pernapasan diafragma, otot bagian yang mengembang saat kita menghirupnya, bagian yang mengembang adalah bagian diafragma, bukan bagian area dada dan juga bahu. Bisa kita hirup 1, 2, 3. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Nah, begitulah proses pernapasan diafragma. Kita bisa melakukan berulang kali sebanyak 10 kali. Tujuannya agar dengan pernapasan diafragma ini dapat menghirup udara lebih dalam dan juga mengurangi frekuensi tekanan udara di dalam tubuh dan juga mempermudah sistem organ bekerja. Nah, sistem pernapasan diafragma ini baik dilakukan. Itulah teknik pernapasan diafragma. Yang ketiga di sini saya dan adik saya akan mempraktekkan bagaimana teknik pernapasan berselip. Teknik pernapasan berselip itu sangat baik digunakan. Yang mana teknik pernapasan berselip itu memanfaatkan area dada dan juga area abdomen. Pernapasan berselip itu bisa dilakukan dengan cara duduk, yang mana punggung harus tegak. Yang kedua ialah tangan kanan berada pada area abdomen dan tangan kiri berada pada area dada. Yang ketiga, menghirup udara melalui hidung dan dikeluarkan melalui mulut seperti bersiul. Saat kita menghirup udara, rasakan udara tersebut masuk dan kita tahan selama beberapa detik, sekitar 4 detik. Lalu kita hembus perlahan agar bertujuan kita merasakan udara tersebut maksimal masuk ke dalam tubuh. Kita coba secara 3 kali. 1, 2, 3. Pada saat pernapasan berselip ini, yang mana bagian dada dan juga bagian perut akan ikut mengembang. Begitulah teknik pernapasan berselip. Yang keempat, saya akan mempraktekkan bagaimana teknik batuk efektif. Batuk efektif adalah batuk dengan metode yang benar, yang mana saat kita melakukan batuk efektif kita akan mengeluarkan energi dan juga dahak secara maksimal. Fungsi dari batuk efektif adalah 1. Untuk memperbaiki pernafasan, 2. Untuk menghindari pengimpisan paru-paru, 3. Sebagai pertahanan dan juga kekuatan otot-otot pernapasan. Adapun teknik untuk melakukan batuk efektif yaitu kita bersandar pada kursi dan leher sedikit ditundukkan. Kedua, tangan kanan letakkan pada area ulu hati. Lalu yang ketiga, kita lakukan pernafasan dalam, yang mana kita menghirup udara melalui hidung, lalu kita keluarkan melalui mulut dengan bibir yang sedikit menguncup. Lalu kita lakukan hal tersebut 1-3 kali. Pada tarikan nafas keempat, kita tahan nafas, lalu kita batuk sebanyak 2 kali, lalu kita keluarkan nafas. Pada tarikan kelima, kita batuk sekali beserta dengan pengeluaran nafas. Lakukan hal tersebut 2-3 kali dalam sehari. Kita coba. 1, 2, 3. Nah, seperti itulah batuk efektif. Yang mana saat kita melakukan batuk efektif, maka dahak dalam tubuh kita akan keluar. Jika kalian melakukan batuk efektif, dahaknya tidak keluar, maka teknik yang kalian lakukan itu salah. Mungkin itu saja. Nah, itulah penjelasan dan teknik cara melakukan teknik pernafasan dada, teknik pernafasan diafragma, teknik pernafasan berselip, dan batuk efektif. Mungkin itu saja. Sekian
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.